Oke, ida-ne'e mak situasaun atuál iha Tribunál Rekursu Dili, Komisaun Nasionál Eleisaun entrega matéria rezultadu eleisaun parlamentár 2023 ba iha Tribunál Rekursu. Komisáriu sira bele.